Bar bekkunore pattur turu. Amar India Arunachalot solede olode vote of thanks otte sej. Te ecche bile sej otte sej mone no gocchong, mui badi dokke hojir. Te vote of thanks dena poredi te bhante dagi Dhamma Desona diba. Mui tenare tun mui hoje me ekke speed di. Dare rui jodi honge oi, ekka somoy de laibo. Te sidu bile aro nomoskar. Dhamma Desona dibar agedi ama pujoniyo bhikkhu dagi. Ei Arjo Margo Bono Biharor Bijoypur 2 adamot Celebration Committee, orthat Kothin Cibor Danor Celebration Committee pokko onei mui vote of thanks speech-tan dibatte jangor. First, on behalf of the Kothin Cibor Dan Celebration Committee pokko onei first sadhubad gurim amar Bangladesh-ottun ecche senior bhante Sroddheyo Surajagat bhantere, aro tar loge ecchon pajjon, total sojon, tara sojonore. Te tara ekta somoy hub hosto bisto guri ecchon. Te tara judi no edak, te bodoi erkku mani mane no oron pang. Te tara abasso sunine suni tara ebakke biline ekka bile oye. Bile ona godige manuchun erkku no oyon. Aro josto mane tara ejenar phole beno balokkani oye. Te jao, tarattun ami ecchon hub dol hodayo para suni per, hub gom lager. Ei sitte bine aro ekkola mui besi guri de tara no tanim bar. Mui committee pokko onei oi sadhubad bade gyapon gorongor bhante dare. Se loge sadhubad bade gyapon gurim bibhinno jagattun, bibhinno jaga orthat Biharottun ecche bhante daire. Ta tarai judi no edak, erokkun ami bhante dega no pelong. Ta tara ene jogdan dinedi ta dekkeyo mane gom lager. Ei sette bilinei committee pokko onei mui tarareyo sadhubad gyapon gorong. Tara ei celebration mane committee bo tarayo jogdan dinedi success mane olo, iyan mui mone gorong. Te sadhubad gyapon guri je amar adamot dijon bhante agon, bhante daire. Te bhante daire hitte sadhubad gyapon guribatte jangor, karon olode tara judi no thedak, ami bodoi ei Kothin Cibor Dan guri no palong. Tara thana gutige, ejana gutige, siyano mane successful olo, Kothin Cibor Dan guri palong. Aro ekkan, tara judi dine rede no hadidak, hosto bitto no gottak, siyano mane ei haman success guri no palong. Te tara thana gudige siyano amar successful oye. Ei sette sadhubad aro tarare bar bar. Te thank jane dhonnobad. Jidukkun nahi bibhinno jagattun gaonbura ecchon. Nangan nang dhuri no hom. Kajang circle-ottun ecchon, Miu circle-ottun ecchon. Dayon, amar Bordumsa sagalattun, GBs, public leader, social worker, intellectual, village elder, adamme paralle jogdan dilakki, bundu bandhop, bap bei, ma bon, gabucche sumucche, bibhinno jagattun je ecchon, tarar ejana gutige ei sobabo hub mane dol oye, successful olo. Te tara judi no edak, bibhinno jagattun ami edokkun manuj dega no pelogun, tara jog denagi, tumi jog denagi, ei Kothin Sibor Dane successful olo. Te aro nijor ham nije, nijor ham iye arai punyo ongso mane bhag lobatte bilinei bile milile punyo pai, milile dhormo oi, sene uddeccho lokko guri ecchon. Tara goro hamani iye arai. Te jikkun je ecchon, te bekkunore thanks, dhonnobad gyapon gorong. Te jikkun nahi ma bon rettobo habor sor pudilak, gum na, pedok bhat na gurinei, te tarareyo mui dhonnobad gyapon gorongor. Te tara judi no dak, Sibor Dani hona bunilun, buniye no thelakkun. Milono sara morottun hono buni no pari, buni para no jai. Buni parile hono no saje. Te gudige, te siyano tara successful guri donni, te tarareyo bohut bohut dhonnobad. Te aro thanks janem amar ettobo sadi unore, bap bhei unore, bap bhei, ma bon agon, goda retto ghum na pani na uri, tara je amare haddo dila, sa dila, jonogonor habela, tarareyo committee pokko hoi mui thanks janangor. Te thanks janem amar pandal baneye, sajeye, power supply diye, ittadi. Hub mada dine rede bak dino hadodonne, te bohut halle bar gola, te bohut bohut mane thanks tarareyo. Te aro thanks janem jidukkun nahi amar adame parale agon, aro bibinno jagattun, adamottun, je amare idu financial help gocchonni, tenga poije khetrot, hamedi, physically ok, jiuno mane dik didi tara help gocchonni. Te se hela bohut dangor, ei se tebile nei, bohut bohut mane thanks janangor tarare. Te arekkan olode, ja hok, mui Hema Sen bhante dare umle thank no gorong. Bhante dare kutu mane Bangladesh-tun mane dagi dagai tara idu icchon Arunachal Pradesh. Pas dangor bhante bile pas Arunachal sumilogi. Er age te no eje. Te tara ekta khub hosto biddo pelak. Gari gora loi epeyon, pelade epeyon. Aro idu enei tarare ami dole dale seba jotton guri nw parlong, hana dana di nw parlong, urom pidot di nw parlong. Jodio ba tarare siyani ami take care, dole dale seba jotton guri nw pari, tarattun ami hema sedong, tara amare nichchoi mane hema diba. Aro jidukkun nahi ei atto baro koti sibor danot sommilito oyon di bibinno jagattun bap bhei ma bon. Te oi dakke tomare invite gocche, sidi potro dinedi, kintu dukkor bisoy tomare ami dole dale lalon palon, hana dana di nw parlong. Petto hei te pela, dole dale haddo di nw parlong. Jodio ba haddo di nw pari, bhul truti jodi oi thai, mui committee pokko nebo tomattun bekkunottun ajur gurinei hema sangor. Asa guri, asa gorongor on behalf of the celebration committee pokko nebo tumi amare hema diba. Te lastly, mui iben hobar se bes hobar no jembar. Te asa ragim, next jodi ar jodi bana program odo jai, te tomare ami nischoi ittun bej dole dale dega pebong, help pebong, sohajog pebong, tumi nischoi eba. Tumi toma ajai ami, ami ajai olode tumi, ene olode mane bol didi. Te asa ragim sit digol gurinei, te next barot in future jodi ani jodi program jodi gora jadi oi, bana jadi oi, tumi nischoi eba hamakkai tomare dega pebong. Te ittur posono hone hoi bhante dare ekkola aro ju ju dinedi ba bondona ragene rage tomare ekkola ju ju dinedi mor hoda ar iyot sej gurilung.